Masyarakat Sidomulyo dan hari ini menjadi kolaborasi yang sama yang sudah dilakukan dan sama-sama memberikan karya terbaik dan suara-suara terbaik BSJ Audio. Expression profundo e este amplo perlu diketahui untuk warga masyarakat Sidomulyo mustahil melakukan atraksi di depan pentas adalah melakukan
Sembahan yang luar biasa dari BSJ dan juga Sunglass next. Sunglass next.